Witam Cię ze sprzedania pług Vogel Not Euromat. Czwórka obrotówka na resorze. Pług świeżo przyjechał w oryginale. Ażurowy. Ażury jeszcze w świetnej kondycji, tak jak widać. Bardzo ładnie się obraca. Tutaj mamy regulację na śrubach. Duże przedpuszki. Porządne resory. Gotowy do pracy. Zapraszam do oglądania pługa u nas na placu i zakupu. Pozdrawiam.